Jóhann Þórðarson, knattspyrnumaður. Jói, þú ert komin heim í þorpið, þú ert komin heim í Þór. Velkomin, hvernig tilfinningin að vera búin að skrifa undir við sitt gamla uppeldisfélag? Takk fyrir, það bara gríðalega góð tilfinning. Ég bara mjög sáttur að vera komin aftur heim og hérna ég og fjölskylda mín erum flutt aftur og þetta verður bara gríðalega spennandi tími. Nú ert þú nú búin að fara við eftir þú fluttir frá Akureyri, þannig að þetta þetta ekki bara notar, það er að koma heim og kannski ljúka ferlunum eða fara langt með að ljúka honum hérna hjá okkur, bara heima? Jú, klárlega, ég náttúrulega, eins og ég sagði, við erum komin aftur norður og ætlum að vera hér okkur líka best hérna fyrir norðan og ég að koma hérna til þess að ætla að gera góða hluti með félaginu sem ég ólst upp hjá og hérna og það gríðalegu metnar, maður hefur fundið það núna í þessum viðræðum og hérna ég viðræðum í sumar reynda líka en hérna hentaði ekki alveg þá en nú er þetta klárt og það bara gríðalega skemmtileg tími framöndan. Jói, þú spilaðir hérna fyrir Þór síðast 2003 og það náttúrulega mikið vatnur unni til sjáar eins og sést nú kannski best á svæðinu hérna við farnar að spila hérna heima á flottum velli þannig að þú hlýtur að vera ánægður að sjá hver þróun hefur orðið hér heima. Já, ég klálega, maður sér náttúrulega bara hvað eru öflugir menn sem eru í kringum þetta, menn eins og þú og fleiri að hérna það er bara aðstæðan gerist ekki betri hérna á landinu. Stórkostleg stúka, ótrúlega flottur völlur og yfirbygg gervigras og hérna það er ekki hægt að biðja meira. Allt til alls? Allt til alls. En sem er Jói, Þórsarar sigruðu fyrst deildina glæsileg síðasta sumar og konu upp í efstu deild og það hlýtur líka að vera alveg sérstakur plús að vera að spila með okkur í efstu deild. Já, það er náttúrulega alltaf svona smá gulrót að fá að spila með sínu liði í efstu deild. Það er alveg klárt mál og það er náttúrulega bara markmiði að hérna reyna hérna til að byrja með að halda liðin uppi og byggja ofan á það. Sýnist þér ekki bara við geta gengið bjassinir inn í komandi tíma? Jú, klálega. Öflugir strákar, ungir og efnilegir og hérna sem munum bara bæta sig. Og ekki skemmir að vera með núna nokkuð, eins og maður segir, gamla refi eins og þig og Orra og fleiri hérna heima og andra í Hjörfa sem að getur nú skóla þessa yngri stráka til. Já, klárlega. Ég held að sé mikilvægt að hafa svona eldri menn með til að hérna reyna miðla reynslunni og hérna aðstoða strákana til að bæta sig og hérna ég held að það sé eins og þú segir bara mjög mikilvægt. En samt þó maður kalli ég sko eldri menn að það eru bara rétt skriði við þrítvöð þannig þegar nú kornungir ennþá og ungir enda. Já, við erum best aldri. Þannig að þú bara horfir björtum auðvitað framtíðar? Klárlega, mjög björtum. Jó, ég segi bara velkomin og eigðu góða tíma hérna hjá okkur heima í Þór. Takk fyrir. Pálluða Gíslason, Palli, það er, við brosum breytt í dag og við vorum að endur hinta gamlan og góðan Þórsara uppalinn, Jóa Þórðarsk. Var þetta ekki bara notalegt að fá Jóa heim? Jó, því fleiri harðir Þórsarar sem koma heim, því betra. Það er komið tveir í fyrra og þriði týndisónurinn komið núna en við þurfum bara að halda honum að leita. Það er nú svolítið af þeim hérna úti við svegur og það er náttúrulega notalegt að hafa hérna heima. Já, meina, þetta eru allt flott í hópbóltamenn og eiga flott á ferila bæki og er að koma heim og alltaf hjálpa okkur að festa okkur í sessi hérna meðal bestu liða og það er engin spurning að liðstyrkur sem hengum við fyrir að hann skilaði okkur því sem að við náðum og vonandi getur Jói bætt á það. Þetta er eins og verið sem við Jói á það, sko, hann og Andri Hörvar og Orri komni heim, við erum að tala með þessu gömlu kallana sem að kenna þeim yngri, en þeir eru samt að þá bara á fínum aldri, þeir eru bara rétt skerinni yfir 30, þannig að vel hættu að nota það áfram og bara töluvert. Já, það ætla ég að vona að sé eitthvað eftir. Allavega ef ég tek mið af hinum tveim þá stóðu þessi frábærlega í sumar og þráttur er háan aldur og ég reikna með að Jói gera það sama. Við vetum alveg hvað Jói getur, við höfum séð það bæði hérna hjá okkur og það sem hann hefur reynt fyrir sér annars þar. Hann kannaði sér fræði.
Já, já, klárlega, hann flott fótboltamaður en ég held að hann sé enn betri í Þórstriðinu. Ja, það sagði lætti einn að því hérna á þenni mitt að hann blómstraði alltaf best í rauðu og hvítu. Já, þess vegna ég lögðu áherslu að taka hann heim því að hann þarf að fá að njóta sín aftur. Palli, ég las einhvers staðar haft eftir fyrir skömmu að þú stendur að vera búin að koma endalegri mynd á hópinn fyrir jól eða áramót. Stefnir allt í það? Já, mér sýnist að þetta gangi ágætlega það sem að við lögum upp með en auðvitað getur maður aldrei sagt fyrirfram hvað gerist, það náttúrulega eftir nást allt undirbúinnstímabil og það langt og strangt þeir sem við að koma fram, lengsta undirbúinnstímabil í heimi líkuð að segja en ég mjög sáttur við það sem að hefur bæst í hópin núna og við erum að halda okkar flest öllum leikmönnum áfram þannig að það sé ekki allt orðið klárt þar þá lítur þetta bara vel út og ég nokkuð sátt við það sem að eins og staðan í dag. Þetta ekki bara breiður hópur, þetta fallegur og dásamlegur hópur sem við höfum hérna innan okkar aðra. Já, þetta orðið fjölmennur og flottur hópur og þannig viljum hafa þetta. Við trúum því að við sem stór klúbur og viljum gera góða hluti þannig að þá ekki verið að hafa fjallmyndarlega fjölda knattspyrnumönnum innan okkar aðra. Já, og trúin flyttir fjöll, þannig að við eigum bara að vera dálítið stoltir. Já, við meðum alveg að rogni með okkur, þannig að við getum þess að bróni okkur síðar, það er bara þannig. Palli, til hamingju með daginn og halda áfram þínu góða starfi. Takk fyrir, takk sem leiðis.